1 Corinthians 9:6. That can't be put in the verse in Sumaktiana. Oh, yeah. Please read quickly. Sithi sedwa noBarnabas lona abangenagunya lokuba bangabasebenzi. Kubani na okha aphume umkhosi ngeyakhe indleko? Kubani na otyala isidiliya aze angadli isiqhamo saso? Khona ngubani na owalusa umhlambi aze angawadli amasi omhlambi lowo? Ndizithetha ngokomntu yini na ezo zinto? Awuthethi kwa ezo zinto nawo na umthetho. Emthethweni kaMoses kubhaliwe kwathiwa uze ungayibophi umlomo inkomo ibhula. Zinkomo yini na into ayikhathaleleyo uThixo? Kanene akatsho ngenxa yethu na. Amen. Thank you so much, prophetess. Bless the meditations of my heart. Use my lips, oh God, in the name of Jesus. Amen. Cela uthi kulo muntu oseceleni kwakho ungayibophi umlomo inkomo ibhula. Amen. Bazalwane bami, sisengxakini yokokuba ibandla kufuneka silinegotiatela i-instructions zeBhayibhile, and alivumi uba obedient to i-instructions zeBhayibhile unless linegotiatwe. And i-instruction oyinegotiatelweyo ayibinasifrusi. Inkosi sends me one time, I'm driving, and as I pass a woman at night, says to me, take this money, give to that woman. And I reverse, can't figure out and from the conversation, I find that she's not really that much in need. Then she said the amount, then the German gave a piercing pain in my heart. And sometime later, the Lord says to me, half obedience is not obedience. And He says to me, delayed obedience is not obedience. If He says do something now, do it now. Doing it later is no longer it. Or doing it halfway is no longer it. Do not have your own ideas in obeying God. Obey Him as He wants to be obeyed. So we're in a problem that the church wants to be negotiated, and after siba negotiated bayenze lento bayinegotiatelayo kungabikho results. And uThixo ke ngoku akafuna umobeyele i-results, ufuna umobeye kube commandile. Ibandla ngoku alisamobeyela uThixo for kube enguThixo obeywayo. Lisoloko libuza, what is in it for me? If kuthiwa fast uthi, but why should So we are there with the church. We are leading churches that are supposed to be having fruits, but they can't have fruit. It's as if I'm even seeing your wife now. She's mounting a plane. It's like rolling, so strong. You can see that. So ibandla lifuna negotiate, then alinazi fruits kemo, because into oye waqale wayicengelwa for uThixo. Akasengu uThixo. Sewuseve uku-understanda kwakho. Kodwa hayi ndiya-understanda ke let me do it. Godly instructions are usually foolish. It was so foolish for God to say build an ark and no one ever saw rain. Ngoku nomthoma ngokumkhume zange kwanetha. So akayazi uba uwukela ntoni. Kodwa kuthiwa imvula iyeza. And xa eshumayela abantwini uba yizani imvula iyeza, bathi asusilanisele zange sayibona le nto uthetha ngayo, it can't rain because amanzi okayephuma phantsi zange ehla phezulu. So the church is in that space now loba abakwazi uyenza into bengayazi imiphumela yayo. And yet ukulalela kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu. The word of Samuel to Saul is that obedience is better than sacrifice.
In most cases, Vovo, si disobey uThixo, sifuna uzoaphiza nge-envelope. Hey. Umnikelo awuyidlali role ye-obedience. Very wrong. Akuzuthiwa obeya ungaobey ugqibuze ne-envelope. Xa kuthiwa nikela obeya ngokuya sukuzane yakho later kuba sewuyipackagele uqo akuxolisi nge-act xa umoshe nge-act. You have to repent. Somebody say obey. Obey. So the word of the Lord says, bazalwane, do not muzzle an ox. Sukuyivala umlomo inkomo iphula. What does that mean? Kuthiwa when inkomo iharvest, i-expectation kukuba ncibane njengoba iharvesta mayihle apha iharvesta khona. Athi ke ngoku Paulos ingaba loo nto yenzelwa inkomo na? Athi wayengacingela inkomo ngoku wayethetha loo nto, wayecingela aba bazizisebenzi zenu. Amen. When you read the book of Galatians 6:6, it lowo ufundiswayo makabelane nalo ofundisayo ngento zonke eziphilileyo. Lo utheni? Makabelane nalo utheni? Ngantoni? Ezitheni? Kuthiwa mababelane ngamazwi. There is an expectation from God. Let me be blunt. There is an expectation from God that if your pastor is preaching to you, you exchange the preaching with something valuable. How do I state it clear? You pay your pastor for preaching to you. In El Shaddai, they say about right, yes, they say about Tandana, yes, Ninshela. It is wrong, Mamuponi. Uba uhlale apha emkhonzweni, uhlala apha emkhonzweni, kude kudlule inyanga. Uyashunyayezwa, awurespondi kwintshumayelo nge-monetary terms. Amen. It is ungodly that the man who preaches to you day in and day out is not paid by you. Because the Bible orders you to pay he who preaches to you. There is an expectation that if I share the word with you, share something with me. Ask your neighbor, when last did you share with your pastor? Last week. Last week. Did you share? We bless our people so much with the word. And it didn't ithi ka ngoku iBhayibhile lawe usikeleleka ngaye xa ushunyayezwa thatha la energy ibe yiyona xa uzonikela kulo bekushumayeza usebenzise the same energy kaya kushumayeza uthi come on dad nange 15 ithi uvela uthi come on nge-proof of payment because he is not working anywhere but here. Now he needs to be paid where he works. So ivala umlomo inkomo iphula. So kuyivala umlomo inkomo isenzani? Uthi uPaulos xa eqhubekeka mfundisi uSoli nalento. Uthi ingaba otyala idiliya akadli kula diliya ityalileyo. Athi ingaba ofuye igusha akaseli ibisi lazo na. So osebenze bandleni ngoba ukushumayela ngumsebenzi. Osebenze bandleni makafumane
imiphumela yomsebenzi wakhe apha asebenza khona. Amen. Buza umakhelwane ithi lo okusebenzelayo gqibeleni nombhatana. Ningayivi wrong lento nisando yithetha, akaphangeli kuwe but wenza umsebenzi for you. Umbuzo wokugqibela ithi nxa uye kwagqirha uthi xa uye kwagqirha uya negotiate napha. Man dog ngiyakhohlwa man. Khona le nto ke wanhlaba yona. Andibetha ndaba right qhe ngoku. Thetha nathi ke singena medical aid. Ngoku okay. Andimanga kahle. Kanibethe nje manzi aphinde nokubona. Bethe nje ngala injection ayina man bethe nje ngayo saphinde nokubona uyayenza lo. When you go to the doctor usiya kulento ayenzayo ube ready to do what? What makes you think it's okay to join a local church and not be financially obligated? If when you go to a doctor you know there's a financial obligation, what makes you think church is free for you to join and not be financially obligated? Ngoba lo osebenzayo uholiswa apha sebenza khona. You can't work kwa jobs uyohola kwa you save. Where you work you get money there. So we cannot expect our pastor to work in our lives and get paid kwa City of Cape Town. Usebenza phi? Makahole phi? Nivalela nomlomo ke inkomo. Our people must follow umlomo sipula, because whenever they have the and when you know na you sense yoba I'm supposed to tithe now. We negotiated hallelujah. Ngizamoya umfundisi. Akasengotata ngoqotha usalad. Kukola ngitsho yapha kuwe. Ethi uholele tithe. Uthi wena khomni. Zamoya umfundisi. Yabona seyike kuba mntata akho ngoku because khona into efuneka uyikhuphile in appreciation. Bazalwane bam, it is ungodly. It is how? Galantile nam El Shaddai, it is how? For you to pay a man that preaches to you the whole year, but the only time you ever gave him big money is during appreciation. Nayo leyo appreciation iphuma seyixoxelo. Busy thina funeke sigudukile. If the man deposits in you spiritual things, it is unbiblical for him to harvest spiritual things. It is unbiblical. He must deposit spiritual things. A harvest is necessary spiritual. Amen. Okay, for the man. Galatians 6:6. Am I doing well? Amen. All right. Galatians 6:6. Makathi ke lowo ufundiswayo ilizwi abelane nalowo ufundisayo ngento zonke ezilungileyo. Ngela omnye ifundisi ngesini. What? The one who's taught the word is to share all good things with the teacher. Another one. But let him who is taught in the word share all good things with him who teaches. Another one. Nevertheless, the one who receives instruction in the word should share all good things with their instructor. Mamela, dikhalela lento nize mamboni khala lithini? The one who receives what? The one who receives what? Bazalwane bam, ndiyanicela. Ndiyithetha lento as an apostle. Ndicela niyeke ukukhupha izishumi kuba ubone ummangaliso ngelo xesha.
Isense yakho yokunikela okweshumi kuku obey ilizwi. Not to respond to a miracle. IBhayibhile ayisorderishanga to pay those who give us miracles. Amen. Is orderation to pay those who preach the word. Why? Because miracles depend on hunger. When the church is hungry for miracles, miracles will be there. But the word is in and out of season. So you don't give to your pastor because he prayed for you that time. There's coming a day where he will pray in Zeki. But because the chronos I can meet in the carriers. So you must stop when the exchange. He gave me a miracle, I must give a seed. No. Do not give in response to a miracle. Give in response to instruction. Lo osunya yezwayo. Do you know why people behind the hours on? Ngoba babone apha ezantsi kuthiwa umuntu uphakame ku wheelchair. Then aye yena pha angaphila ucicane wakhe. Ngoba nonikela because adiphilanga. Akhangele enye kuthiwe lo usandofika ukhulisa inwele axa efika phansi ngakhula ezakhe inwele adlula khangele because they want to react because there was a miracle. It is good to react because there is a miracle, but it is maturity to keep giving because you are reacting to a teaching, not a momentary thing. And it is also ungodly to always live a miraculous life. Hallelujah. Imbilento kongenyanga uthi ngemiracle. Inthi kokwe miracle yerent. Tumophala inthi. Imbilento yakho okwathi ngemiracle. Thino nangu ma stand the phone kamande. Thiko ka Bishop fika kabraya. Sebrande, Shebramaya, Lambra, Imalier. It means you are a person who cannot plan. The fact that you can get a salary but it doesn't take care of you, it's not because the anointing of this house cannot work. It is because you cannot prioritize. Don't blame the anointing for things as better as the priorities are. If you can be a financial prudent person, so the reason ungasanikeliyo uthi intambiso yakhe bazalwane bam intambisa ayisebenzeli kumatyala kwa-rage. Ayikho imiracle ezakwenza umatshonisa abuyise i-ID yakho. Ambobhatala abuyise i-ID uye kuhamba uboleka imali uzayibona imali. So the problem with the church, Bishop, they are no longer giving to you because you teach well. They want to give to you because uyimambo jambo ethile atakadebra uthethile kwabakhona. But bazalwane bam lento yoba utata thethe makube khona then kunikele mayenzeke xa ephume on revival mode. But when it comes to his local church, it must not be every day that there's a miracle. Speak to me, El Shaddai. Trust me. But we are trying to remove you from being miracle dependent to a place of sufficiency where you say, I know that one will be taken care of. That one will be. And the Satan has said, it's a mageni kum. Uthi kundenze ndazinza. So now, ukungasinzi kwakho ufuna ukublame kulo othandisiweyo. Kanti nguthanda amatyala. Ethi makhelane yeka amatyala.
10 minutes. Ningathetha one more time. Mamela sisi wami. Mvovo, mamela. As long as ukunikela kwakho kungekho in obedience to the word, problems will never leave. Your giving must be in obedience to the what? Lo wamkela i-instruction makabelane nalo umnika i-instruction. Zela siyekele unvisualizer kuyo. It is a place that you value. And it clear. When you value El Shaddai, when you value El Shaddai, uzasekubana. Uzuqonde wena ika uyayithanda, uyawa ayini wivi bishwabene namhlanje. Ayini. Ubufuna yaphi? Yakushiya itaxi, walindele. Kubika uyayithini? Wena ukuze kukho umoya uyazi basisendedeni baqhubha yathini uyala kubika uyayithini ithi ke ngoku iBhayibhile ukuba inhliziyo yakho ipha nemali yakho mayilandele inhliziyo ingxaki yaseL Shaddai eKapa inhliziyo zethu zilapha imali yethu ayikho ndicela ubiza imali yenu ngoba inhliziyo sezilapha Call your neighbor, say neighbor. It is expected that you tithe. Is that Kubayona? One of the reasons, for one, that we should give. One of the reasons that we should what? It is to ease the stress of the anointed, so that the anointing can flow. Amen. When a pastor is ultra stressed, the anointing cannot flow, because the anointing is based on resting. When the set man has rested, the anointing flows. Udibana nalomhlolokazi uthi unantoni unomhlolokazi ngiyokugqibela ithi le prophet qala ngam, because the prophet knows that once yazinza ine-ability yokholish into enga-existiyo uba mayi-exist. Ithethe ofisini le ithetha izolo late ndayithela nakomnye umzi le nto. First Kings chapter 17 verse number 1. Once angabikho stable angathetha kungenzeki. Anivanga na uthini uIsaac kuya kuIsau uthi abona khangelela igame ndihluthe ndiza kusikelela. Intsikelela ikhona kuIsaki, but mdinga abe kwisigaba esithile sokwaneliseka azoyikhulula intsikelelo. Noba ijonge uzuyiqonda ijonge kwangena umuntu orongo akangena lo ebemthumile, but kwakuba lo ongenileyo ebambe iprinciple that utata xa ehlundisa usikelelwa yaphuma intsikelelo isiya emntwini orongo. Intsikelela ayijongi ibulayi noburongo bomntu, ijonga i-application yeprinciple. Intsikelelo yayimeant uba iye kuIsau, siyavumelana, kodwa uYakobi wenza into ibimele yenziwe nguIsau, intsikelelo yehlela phezu kwakhe. Jonga umakhelwane ngokaqumle ithi makhelwane, if your pastor is not rested, there's no blessing for you. Am I doing well, Bishop? I want to close here. Good God. Let me extend because I'm struggling. I'm not a teacher who teaches haphazardly. Amen. We need to intentionally obey.
We need to intentionally give. We need to intentionally tithe. I ngoba sijonge results, but we are part of a kingdom and a protocol. If flow mayingafeli kum, bazalwane uThixo uhlisiliswe. Silithi la ufika kuthi besithi ababulala iflow because kakuhleyizwe funeke kuphume into esiphileyo. Iproblem bazalwane ayikho kuhla kwezwi sinalizwi kuvaleke kwanto siphilileyo. Abona bathula kakhulu soze bafumane kwa tithing. Yeah, amelisa no? Amen. Abona bavutha kakhulu awubafumani kwa tithing. Abona bashumayela kakhulu awubafumani kwa tithing. Ngijona la intercession ithembeke kakhulu. Sayifumana okho kwa intercession. Ithandaza kuphakama intende. But kwa application ye principle awuyifumani. And izulu ali respond ngentsikelelo kwa prayer. Izulu li responda ngentsikelelo kwa principle keeping. Unless principles are kept, the response and the flow of the oil will not be there. Kala ndifuna ubiza necawa mandixoleni wemshumayeza wrong. Ndifuna ubiza lecawa kule nto uBishop athi seyisenzeka kule 2 months that si exceleni. Sithini bazalwane? You know, there's a church in Market, in the whole of the Apostolic Faith Mission of South Africa. That is the only church in 100% tithers. Yeah. I always taught the mistake that I thought always was about a percentage until I went the aliens. And we have I have a 100% tither system. Every member of this church pays their tithe. Do you know what happens? I go now like I in a branch kuyo kungekho. No. I go now like I in a branch kuyo kungekho moto yekawo. Because like the whole of the Eastern Cape uyongena KZN. Bonke bathembekile kokweshumi. Uye kumfundisi akabandi. Ngcono thina sike sikhalisa. Uzibandela mpo. Thina sike ukukhalisa ukhale caweni ushumayezela lila. Lamfo uzibandela njengami namhlanje akavuthi kwawuvutha uma endaweni enyathethe ayovala. But people have caught the instruction and applied the instruction. Do you know what they did? Last year they bought him a fortune. They bethenga a Range Rover this year. Wow. Jonga. Abantu besikhombithengela akatsho noba makathengele. But i-instruction iya-applywa, i-principle iyagcinwa, ibandla liyanda crazily. Why? Because iyenzeka bazalwane. Impossible bazalwane. Impossible that you can become a faithful tither in this church. Impossible that every time you take an envelope you pledge ungayibuyisa. Impossible. Impossible that I talk with Thanksgiving unganikela kuyo. Impossible. Impossible that kakubizwa imali yorenda na ungayikhuphi imali yerenda. Impossible. Yenzeka kanjani? By being obedient to principles. Lowo ufundiswayo makabelane nalo ufundisayo ngento eziphilileyo. Father, this is as far as I could go. Hambela phambili izwi lakho. No. Cela nindijonge. Ndicela ningaphakami nonke. Ne? Khona umuntu lapha endlini ozaziyo uba le soup akuyo
kungenxa ye disobedience kwi tithing and ufuna ubuyela kwi tithing cela baleka zakho ayizuba nini nonke trust me cela baleka zakho